bi kaifa zaidun qulna fa zaidun isuniya anu'in urifa kata laula waliban hatul khobar hatun wa fi nasiya binin lasaqot wa bada wa min ayanat afuma maka lisli kullu sali'in wa masona. Wa akbaru bisnaini au bi ansaro an wahidin kaun sarotun syu'aro tarfa'u kanal mutadasman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan kumar kakana ghalabata atha asfaha amsa wa soro laisa zalabari afati awan fakawa adil arba'a lisyidina fin awlina fin mutba'a wa misluka ladama masbukan bimaka atimadum tamusiban dirhama wa wairu madin mislahu qad amila ikana wairul madin min musulila wa fi jami'i atawassutal khabar ajis wa kullun saqahu lamaha terkada kasakku khabarin man nafiya fajibiya matluwatan lataliya wa man usaki khabarin laisa sufi wa tutama min mabirabiyat nafi. Wa ma siwahu nakisun wa nasu kifati alaysa zalada iman kufi wa layalin amila ma'mulul khobar illa idha dorfan ata au harfajar wa mutmarasan ismanin wi'in wa qomuhimu masabana annahum dana wa qatuzadu kana fi asrin kama kana asoha ilma man taqaddama wa yadifuna wa yukuna al-khobar wa bada'in walau kasiran dasahar wa bada'ata biduma annatukim kamisli amma anta baram fatalib wa min mudari'in likana munjazin tudafununun wa wa'afuman tujim imala laysa u'ilat maduna ilma abaqon nafi wa tartibin zukin wa saqo arfi jarin awdharfin kama bi anta maniyan ajazal ulama wa rafamatu fin dilakin au bi kalbi bagi mansubin di mazam haisuhan wa badama wa laysa jarron al khobar wa badala wa nafi kana qad yujad. Bimna kirati umiran kalaysa lawa qatalilata wa innal amala wa malilata fi siwahi min amal wa hakudir raqiqa syawal asukul kakana gada wa asalakin nadar wairu mudari'in li alaini khobar wa kaunuhu biduni angkata asana zulma kadal amru fihi ukisa wa asahara walakin ju'ila khobaruha hatman bi an mutasila wa azamu laula qa'an bisahara wa bada awsakati fa'an nazura wa misluka fil asahi karaba wa tarku an madisuru iwajabaka ansa asahiku yadu wa taufiqa ja'altu wa akhatu wa alik wastamalu mudari'an li awsaka wa kadala wairu wazadu musika bada asal laula awsaka jarikinan di ayak ala ansarin bukit wajaridan asa awi kahun marabiya ilas mungkabla akotu kiro. Wal fatha wal kasra ajis bisini min nawi
asaitu wati kalfati zukiti inna anna laita lakinna ra'aka anna asumarikana min amalka inna zaitan alimun bi anni kukun walakin nabna hududi uni waro'idan tartiba illa filladi kaleta fiya awuna khairul badi wa amja innabtali sadi masari masada wa fi siwada kasiri fasir fil iktida wa fi bati sila wa haisu inna liyaminin mukmila au hukiyat bil qawli au alat ma'al halin kazutuhu wa inni du'amal wa kasaru min ba'di fi'lin kulli qabil lami kalam inna uladutu qabata idha muja'atin au qasamina lama batahu biwataini mumnimatil wifal jaza wa daya taridu finawi khairul qawli inni amadu wa badadatil kasri tasabul qabar lamutida innahu inni lawazad. Mustawida wa tasabul wasita mahmulal khabar wal fasla wasman alla qablahul khabar wa wasuma bil hurufi mutilu imala wa qad yubaqal amalu wa jaizun rabbuka matufan ala mansubi inna bada'an tasakmila wa uliqat bi inna lakinna wa annim duni laita wala alla wa ka'an wa khufifat inna faqallal amalu wa talzamul lamu